Karbi Anglong Deputy Commissioner Asai Hemalong COVID-19 na puthak District Level Committee amay kangni. PMAYG hemsu kikim kapatang pipedada jok sabitri rong pipi kedo kisung kacecak nang. Nehru Yuwa Kendra Hinpen National Water Mission na puthak nihang tok BLP School along chirok tok amay kipadupon. CYA lepen SYC nilibaro chilang petpen ahoy along tarpang thek kitardam. Kardom pini prime time thanbang pini limalin timung pi non arjay thai bertang ton pen. Karbi Anglong along coronavirus ingdang boma puthak pini Deputy Commissioner Asai Hemalong isi District Level Committee amay pedupon. Deputy Commissioner Chandrodwas Singha chipehempu ponpen kepadupon amay along Karbi Anglong along puthot coronavirus nang kilit alam kachingway aklong palidam. Kapre kasay ka masay puatum kachitong amay along bahag bihu katalon ahut bihu katalon karchak mate tirika matum COVID-19 aron atang mate COVID-19 protocol atengsi pining bihu talon nangji. Bihu arong aje katalon ajo por phaikri siya por anpajut nangji. Bihu ke kanjia hem adimalong dowai apsi pangthir nangji. Bihu katalon hem along bihu ke langarat kedam kewang joy ke joywan jiaphan. Kilut lapen kewang towar hini binangji. Inghonokan athak pe kalite mas chidip nangji. Munit hampangang bong kedo ketha kachipahelo nangji hei huyalam bidi sore chethan pon. COVID-19 akiso ason do pulote hemalong hithi eruido nangji lapen kupini kasiksak dolote tebokhet sekelang hemalong kahumri jia phanta Deputy Commissioner pen solang dwara daphan pachini. Bureau Report 365 News India. Subaltern Development Club lapen jirsong aterang club atum patir piponsi National Water Mission catch the rain where it fall when it fall aputhak nihang tok BLP School along pini cherok tok amay kipadupon pini labang so amay along lakeswar kathar pen si may charipon lapen bidyasing timung advocate manpeng alhisar po aman pen chitong dun lapen Jitendra Horizon Maipu Subaltern Development Club COG Chauhan Assistant Professor Udali College Chandra tok birong asar lapen pinang anak club amay pu kongchun bangatum chitong dun labang so amay along kaning jepon ke thengpi thengprang ke ekisom kenang sot lapen thengpi thengprang pan pedet nangji lapen pan sita erong alar rongni puthot epon thu nangji pusi ning jepon bang so amay do dia prang armu chejeng pedupon Kheroni Penjaram Kathar 365 News India. Longria hoy kachirai kom lapen kachipang theka kenang sot pumatha ponsi jangmi po ni phainer ke barni nilip MSC constituency ke parlwa dim mate Longria hoy along CYA mate Chingrum Youth Association lapen SYC mate Student and Youth Council nilibarwa tum chelang petpen nilip mate Karbi Anglong lapen Golakha district hoy along long thomadim tarpang thek ke tardam apor dam bomlo we kimia tumta ahoy kachichini pon akenang sot pusi patumi CYA amai pu jirsong tok bi pen than pachini pon adun thu puthot patumi labang so sayalong ningke me pen rada tumta inut bang hini jakong pen mate tangka pen sita asavet sita me nangka chirap nangka chitu dundu puta thanpon lapen non ke wangjia ningkan sita me rada pharman pura anutina bang phu sita me kachirap kachitu dunjia phan chuningri pedupon patumi labang so tarpang theke tarpon asaya long kachitong dun SYC pen klembang phu saya teron CYA klembang phu dilip teron jirsong terang lapen adung te bok terai kaching hona rada tum chitong dun Nilipen Moses Teron 365 News India. Chingrum isision long nilitum SYC pen sitame nilitum alang litum hanta kerap dun lo lapen nilitum ansusi ke paprang thek jia phansi nilitum SYC Student and Youth Council pu nilitum ta alang liphan kerap chitu dun lo na dun lo bosontar pang thek ketar nilip long long kan ketar pon padulo nilitum kedam tang long thom ni dulo long sulong thom ketar ko na si ketar pon lo long bang ke rombong khat along hala pulho
รองบงคาดาบอร์ดาร์ลอง หอยลองโอเคดักนหอสุลาลองsecond bang ke third bang ke to kulang su na to malong thom ke tar pon ke la nili ba farman ma sina tum gada fanak ba chini pa sina tum tar pon lo tar pon lo la sini tum syc pen si tambe lan chot lo alam bang ke nang li tum ahem la so hem kwana ninkan si ke kim lo la Mahamaya MEC constituency ke parlo Sirdharampura Hawar Baharong Piarong along kedo Kadure Hemtun Karlitang Kengkabrong Parachor Sabitri Rong Pipia Hem Block Pen ke Pali PMAYJ Hemso ke patang pipi dada jok kedo ke thak kisung ke chaknang Jang mini phaisir ke barni Karlitang Kengkabrong Parachor nang apachini dun PMAYJ Hemso nang le dat pen pining an Ningkan ki thom ki choklo bonsita nilia phonga phonglo ga chuning ridun hemso nang patang pinon pu contractor mohonrong piaphan chupudun bomlo sita non puanta achitim ansi na ington pikoksi nang patang pipedadlo la penili account na long PMAYG hemso atangka tanang chethablo sita hemso atangka contractor mohonrong PC bengalong nang dun po nang NP dun pen ngiliphan pharuisi nang pajir dun lok titichot aphong bengalong PMAYG hemso atangka Kenda mahut lapen kedoana tangkata contractor mohonrong PC chirailap titi nilitum ge kiduk de hemtun nilichor kengkaprong phar chewai jui pen nilitum osomar bang ke thom pensi hemdorap chomlo lasi nilitum kedo ke thaka thai ta vi pinlo non ke to monar vi ke thea porlo lasi hemso nang patang piwek non pu Mahamaya yem lunsing terona phan lapen Karbiang long ta Mass Council CM tiliram rong hangaphan chuning ri padi krimsi pherangke karjupona hot Sabitri rong PP pen nang chethandun Hawar ke hat pen Ruby Singh Hansi 365 News India la so hem kim det pen ninkan kwan lon pening pen an ke kitang ninkan e thom so selo di ninkan e thom so selo sita la so hem ke non adha ruwasi ington kok lo la si a contractor ke komat la mohen rong pi di inke la so area long la VDC chairman ke komat lo amen ke koson lo long sing tok bi ante la long sing tok bi pen mohen rong pi contractor aphan nangli chupulo ma mane la so hem nang patang pi serang hoi pulo engke apot ita he ke nang thon bom lo hedi nang patang pi rek redelo ada ta dam bom lo don bom ke don bom amani phanang patang pi redelo non kala sinang dang tuam phanin nang chuning ri lo sara tuam pha la sinon ta ni ke yo himi pi arle pusi ne phai hodai ta ni nang chuning ri dun bom lo ke nang phan nang tuam phan si na si pin arni si he na tumon ke the mama arbe pin do thai ave jahu la sin non ke hedi nang patang pi vek nang pop ya lo la so a he ma bang ke ni Pinia berta ke lapuan sekang ton iklo arni kemi kardom